Мына суреттен қанша адамды көріп тұрсың? Қане көрейік. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты адам. Алтыны таңдаймыз. Жалғастырайық. Ал мына суретте қанша дөңгелек бар? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Төменге түсірейік. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 дөңгелек бар екен. Осы 4 көліктің 16 дөңгелегі бар. 16-ны таңдайық. Ары қарай. Қайықта қанша адам отыр? Мінекей 1, 2, 3. Ескек тұсап отырған адам, анасы және сәби. Қайықтағы адам саны 3. Келесі суретте қанша адамның түрін көріп тұрсың? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Барлығы 10 адам. Ал мында қанша бөтелке көруге болады? 1, 2, 3, 4. 4 бөтелке. Осымен аяқтаймыз.